الحمد لله الذي يخص شهر رمضان بالتوفيق من بين سائر الشهور وفتح فيه أبواب الجنان وهيأ بكل محب شكور وكل فيه وأبواب النيران وإن دعا بكل وعد شكور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن بينات وبينات من الله وقال تعالى إنا أنزلناه ليلة القدر وما أدراك ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها من كل أمر سلام على العلم وقال صلى الله عليه وسلم إن صام رمضان فليكن احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله حبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Jemaah rahimahullah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan kepada kita hidayah, berat dan nikmat-nikmat yang begitu banyak yang tidak tersangkut kita akan menghitungnya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kemudian pula nikmat kesehatan, nikmat Islam dan iman yang masih melekat di dalam diri kita sehingga kita dapat hadir di tempat yang mubarak ini untuk sama-sama kita akan melaksanakan salat Jumat berjamaah. Salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkat daripada ajarannya melalui daripada sahabatnya di masa yang lampau sampai sekarang ini ajaran tersebut masih konsisten. Jemaah Jumat rahimahullah, kita telah sampai pada minggu yang ketiga di bulan Ramadan, berarti 10 hari akhir di bulan Ramadan. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-kamis mawdu'un fi ashra Ramadan, bahwasanya pada akhir ini ada suatu kejadian di mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala menurunkan yang disebut dengan malam Lailatul Qadar. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, carilah Lailatul Qadar, yaitu 10 malam yang terakhir di bulan Ramadan pada jumlah atau bulan yang ganjil. 21 hari, 23, 25, 27 atau 29 hari. Dalam satu sejarah disebutkan kenapa yang disebut dengan malam Lailatul Qadar. Berawal mula ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun bersama para sahabat tidak menghadapkan malaikat Jibril, kemudian menyampaikan hal tersebut. Diperlihatkan di mana di dalam masyarakat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang nabi yang berdiri dengan wajahnya sendiri. Tidak ada seorang pengikut, tidak ada seorang pengikut sehingga para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat pun bertanya, apa gara-gara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut? Kemudian disebutkan bahawa beliau melihat di dalam masyarakat seorang berdiri dengan wajahnya. Tidak ada seorang yang menjadikan bahawa dunia kafir berhadap Nabi ini bersama-sama sampai ke akhirnya matahari.
sedangkan dari bangsa Yahudi menyebutkan Samson. Kemudian bangsa Nasrani, kaum Nasrani pun menyebutkan adalah Samson. Ia diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala dapat menurunkan besi, menggoyahkan bumi, meruntuhkan istana. Di sinilah beliau adalah merupakan salah satu wali di antara para wali dari Allah. Kekasih Allah di antara kekasih Allah Subhanahu wa taala. Ialah seorang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala 10 bulan, 83 tahun 4 bulan. Pada waktu ia berdiri beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan salat dan selainnya dia berpuasa untuk menunaikan ibadah kepada Allah dan tidak berjalan melawan kekafiran dengan menggunakan yaitu senjatanya yaitu perang Allah. Ketika beliau ini Allah maka keluarnya air daripada rahim antara sisi-sisi daripada gigi tersebut. Kemudian ketika beliau ini lapar maka keluarlah akan dari sisi-sisi rahim tersebut. Begitulah ia beribadah kepada Allah selama 83 tahun 4 bulan atau 10 bulan. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada sahabat yang bertanya, adakah jumlah dari pahala daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, beliau tidak mengetahui. Adakah di antara kita yang beribadah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa Rasulullah ada di antara kita selaku umat daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan lebih daripada itu. Selama bersetujuan itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat Jibril untuk menurunkan ayat yaitu surat Al-Qadr ayat 1 sampai ayat 5 yang bunyinya inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام حتى مطلع الفجر. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Ketahuilah apakah malam Lailatul Qadar itu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Kita beribadah hanya hanya rakaat pada malam tersebut adalah lebih baik daripada 1000 bulan. Inilah ayat tersebut yang mengatakannya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan malaikat yang dipimpin oleh malaikat Jibril yaitu untuk mengatur dan di atas dunia ini yang memberikan keselamatan, memberikan kesejahteraan sampai yang berada. Maka oleh sebab itu marilah kita raih malam yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu malam Lailatul Qadar. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man amila khairan faqadnahu." Barang siapa yang berhalang tidak berjumpa dengan malam Lailatul Qadar, maka dia akan terhalang yaitu dengan segala kebaikan-kebaikan yang terdapat pada malam itu. Pada malam hari itu Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala mengampuni kepada umat Nabi Muhammad. Namun ada siapa yang berhalang, siapa yang tidak mendapatkannya. Yang pertama, orang yang hidup dalam keadaan amal. Kedua adalah orang yang berharta kepada orang tuanya. Ketiga adalah orang yang putus silaturahimnya. Dan yang keempat adalah orang yang bersengketa, yang tidak bertersangka melebihi daripada 3 hari. Maka mereka itulah yang terhalang dan tidak mendapatkan keselamatan, tidak mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala dan pula tidak mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukurlah kita selaku umat sallallahu alaihi wasallam di dalam bulan Ramadan
banyak jadilah inilah yang terkandung di dalamnya, banyak kebaikan-kebaikan yang terdapat di dalamnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang menyatakan, "La a'lamu min Ramadan, fatamma an-nafsu as-salatu Ramadan." Andai kata Allah itu tahu bahawa sesuatu yang tersimpan, yang terkandung di dalam bulan Ramadan itu, maka dia akan meminta bahawa dalam satu tahun itu diberikan bulan Ramadan seluruhnya. Apa di dalam bulan Ramadan? Apa yang terkandung di dalam bulan Ramadan? Rahasia apa yang terkandung di dalamnya? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Yahya al-asal min bahawa dalam bulan Ramadan terkandung, tersimpan, terhimpun segala kebaikan. Ketaatan makbula, ketaatan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wada'awatul munajadah dan segala doa-doa dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wadzikru terpura dan segala doa-doa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal jannatu mustahdatun lahum, dan mereka itu yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan dilembutkan oleh surga. Jemaah rahimakumullah, dalam satu kisah Al-Habib Al-Tabur mengatakan, Musa Al-Qawi menceritakan pada malam yang pertama di bulan Ramadan, ia hendak tertidur, kemudian bermimpi terlihat saja seolah-olah dia turun di tepi sungai, dia keluar berhiasan. Tiba-tiba dia melihat bidadari yang wajahnya bagaikan sinar matahari yang sebenarnya tersimpan berjuta-juta senyuman. Secara tidak sadar beliau mengucapkan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tentang mereka para penghuni yang berada di dalam surga menjawab hal yang sama, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu mereka mengatakan, sesungguhnya kami ini milik mereka yang memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya kami ini adalah milik mereka yang berpuasa di bulan Ramadan. Sesungguhnya kami ini milik orang-orang yang mereka yang beribadah di bulan Ramadan. Maka seraya itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Al-jannatu mustafatun illa arba'atun nafar." Bahawa sesungguhnya surga memerlukan 4 tipe manusia. Surga memerlukan 4 macam tipe manusia. Yang pertama, Al-Quran. Orang yang tidak putus-putus membaca Al-Quran, orang yang menghafal Al-Quran, orang yang mengajarkan Al-Quran, berdakwah daripada landasan Al-Quran. Mereka ini akan menjadi keluarga Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Dan ini adalah merupakan tentuan daripada surga. Kemudian yang kedua, Hafizul Lisan. Mereka yang menjaga dari perkataan yang buruk, perkataan yang jahat, perkataan yang menyinggung perasaan daripada orang lain. Kemudian yang ketiga, Al-Jihad. Orang yang suka menerima, membantu, memberikan kesenangan dalam satu kebaikan. Pernah Musa alaihissalam berkata dan bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Tidakkah amalan ibadah bisa menjadi kepada Allah? Ibadah salatku, ibadah puasaku, dan pula zikirku." Kata Allah Subhanahu wa taala, "Sesungguhnya ibadah itu untukmu, salat itu adalah untukmu, mencegah daripada perbuatan keji. Kemudian berpuasa untuk melatih kesabaran daripada-Mu. Kemudian juga dengan berzikir adalah untuk ketenangan hatimu. Sedangkan ibadah yang akan sampai kepada hati adalah orang-orang yang dapat menenangkan hati orang lain dikala mereka membutuhkannya." Jemaah rahimakumullah, kemudian yang kita adalah di sahur Ramadan adalah yang dirindukan oleh surga adalah orang yang berpuasa dalam bulan Ramadan.
Jemaah Allah, marilah kita rayakan. Semoga tentunya kita mendapatkan menjadi umat yang mendapatkan maghfirah, diberikan daripada api neraka, dan tentunya kita dalam melaksanakan di dalam bulan Ramadan seluruh makhluk ini akan mendoakan kepada kita, tempat pun akan mendoakan kepada kita ketika kita akan berdiri mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tempat pun akan berdoa kepada kita. Allahumma ayatul jin wa rusulun min Allah. Mereka akan berdoa kepada kita untuk memberikan ketenangan kepada kita, diberikan kekebalan kepada kita, keteguhan daripada hati kita. Kemudian kita pun berpakaian untuk berdiri beribadah kepada Allah. Pakaian itu kita akan berdoa kepada kita. Allahumma ayatul jannah. Ya Allah, berikanlah dia pakaian-pakaian daripada surga. Kemudian kita pun dalam menggunakan sandal menuju suatu tempat di mana kita akan menggunakan ilmu, maka sandal ini akan berdoa kepada kita. Allahumma salli ala sirat. Ya Allah, tetapkanlah hati, tetapkanlah kedua kakinya di tepian sirat. Kemudian akan berdoa kepada kita. Ketika kita akan masuk di tempat kita akan berwudu, ya Allah akan berdoa, tempat ini akan berdoa kepada kita. Allahumma jannah. Ya Allah, berikanlah kepada dia tempat-tempat minum daripada surga. Kemudian ketika ia akan berwudu, maka air wudu pun akan berdoa kepadanya. Allah ta'ala minal dzunub wal khataya. Ya Allah, bersihkanlah dia, sucikanlah dia daripada dosa. Kemudian dia berdiri untuk menunaikan salat di dalam rumahnya, rumah pun berdoa kepadanya. Allahumma wasi' qabrahu wa minhu ghufrana wa zikra rahmatah. Ya Allah, berikanlah keluasan ketika dia akan kembali kepadamu. Luaskanlah tidurmu. Kemudian berikanlah kepada dia cahaya daripadamu ketika di dalamnya masuk ke dalam bulan lahat. Kemudian tambahkan rahmatmu dan kasih sayangmu. Maka pada waktu itu pun ketika di bulan Ramadan, apapun yang berdoa pasti Allah akan mengijabahnya. Allah akan mengijabahnya. Kemudian Allah menyampaikan, Allahumma habli minta doa minal ijabah. Jika kalian akan berdoa kepadaku, pasti aku akan mengabulkannya. Meminta doa minal nawal. Dan jika kalian akan meminta, pasti aku akan memberikannya. Minal istighfar minal ghufran. Dan jika kalian itu beristighfar, pasti aku akan mengabulkan dan mengampuni. Jemaah rahimakumullah, semoga kita akan mendapatkan ampunan daripada Allah di dalam bulan Ramadan. Dijaga dan diberikan kesehatan kita sampai pada akhir dari bulan Ramadan, dan kita akan mendapatkan rahmat daripada Allah, keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala khususnya di bulan ini, dan kita akan dipertemukan Ramadan yang selanjutnya. Begitu juga anak-anak cucu kita dijaga oleh Allah, diberikan rahmat, keberkahan nantinya sepeninggalan daripada kita. Amin amin ya rabbal alamin. Inna hasan kalam Allah subhanahu wa ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. وَإِنَّ الْإِنسَانَ لَيَطْغَى إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل منا ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, sallallahu alaihi wa sallam.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله قد فاز المتقون وأنا الله تعالى صل على محمد وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ورضي الله عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقيه الصحابه الكرام والتابعين وتابعين لهم بإحسان الى يوم الدين اللهم صل على إنك سميع قريب مجيب الدعوات قال تعالى وقول الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا إننا سمعنا من ينادي للإيمان فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا على الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على تدخلنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم صل على محمد وسلم وبارك ولا وسلم بالله وقدرنا ربنا آتنا من كل حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ويخشى الله يعظكم لعلكم تذكرون ولا تكرهوا